Namaskar friends, once again welcome back to our channel Prashant Sir Official. In our previous video session 1 we covered the Drugs and Cosmetic Act focusing on the history of the GMP, its definitions and key milestones in the development of the act. Today we move forward with session 2 where we will dive deep into the schedules of the Drug and Cosmetic Act, a crucial aspect for anyone in pharma or regulatory roles. And here's the good news. I will be uploading both sessions, that is session 2 and session 3 today, and both sessions will focus specifically on the schedules under the Drug and Cosmetic Act. So stay tuned. Keep your notes ready and let's understand these schedules in a simple and effective way. Don't forget to like, share and subscribe if you haven't already. Let's begin. Drug and Cosmetic Act Session 2 Schedules. Friends, in today's session, I will be focusing only on the key schedules or important schedules. This way, we can complete the entire topic efficiently in just 2 sessions without going into unnecessary details. So let's get started with Schedule A. Schedule A is for forms and applications. This schedule contains all the forms required for various licenses and approvals under the Drugs and Cosmetic Act. For example, Form 20, license to sell, stock or distribute drugs. Form 19, application for license, and many more related to manufacturing, testing and distribution. This schedule is extremely important from the regulatory and exam point of view. It acts like a directory for the official paperwork under the Act. So now understand one by one. Schedule A, forms and applications. Form 1 is a memorandum to the Central Drug Laboratory. Form 2, certificate of the test or analysis by the Central Drug Laboratory. Form 19, application for grant or renewal of license to sell, stock or exhibit or offer for sale or distribute drugs other than those specified in Schedule X. Form 20 is license to sell, stock or exhibit or offer for the sale or distribute drugs by retail other than those specified in Schedule C, C1 and X. Form 20B, license to sell, stock or exhibit or offer for the sale or distribute drugs by wholesaler other than those specified in the Schedule C, C1 and X. इसका मतलब ये है कि फॉर्म 19 में एप्लीकेशन है, फॉर्म 20 is applicable for retailers, Form 20B is applicable for the wholesalers and it is for the drugs other than those specified in Schedule C, C1 and X. Now, अगर हम मैन्युफैक्चरिंग एरिया में जाते हैं जहाँ पे प्रोडक्ट्स फॉर्मुलेट होते हैं, मैन्युफैक्चर होते हैं, उसके लिए क्या एप्लीकेबल है? तो यहाँ पे देखो फॉर्म 24 एंड 27 application for the grant of or renewal of license to manufacture for sale or distribution of the drugs other than or those specified in the Schedule C, C1. यहाँ पे फॉर्म 24 जो है वो अदर दैन के लिए है और फॉर्म 27 जो है वो स्पेसिफाइड इन Schedule C, C1 के लिए है. मतलब 24 में आप एप्लीकेशन दोगे तो 25 में आपको लाइसेंस मिलेगा, 27 में आप एप्लीकेशन दोगे तो 28 में आपको लाइसेंस मिलेगा. 28 किसके लिए? दो स्पेसिफाइड इन Schedule C, C1 एंड 25 किस में आएगा? अदर देन दो स्पेसिफाइड इन Schedule C, C1, राइट. नाउ फॉर्म 26, सर्टिफिकेट ऑफ रिन्यूअल ऑफ लाइसेंस टू मैन्युफैक्चर फॉर द सेल ऑफ ड्रग्स अदर देन दो स्पेसिफाइड इन Schedule X. यहाँ पे देखो फॉर्म 25 पे जो लाइसेंस मिलता है, फॉर्म 28 में भी जो लाइसेंस मिलता है, वो दोनों भी फॉर्म 26 में रिवाइज होते हैं, सर्टिफिकेट ऑफ रिन्यूअल उसमें आ जाता है, लेकिन अदर देन दो स्पेसिफाइड इन Schedule X. मतलब फॉर्म 26 में जो रिन्यूअल होगा वो अदर देन स्पेसिफाइड इन Schedule X होगा. अभी फॉर्म 30 क्या है? एप्लीकेशन फॉर लाइसेंस टू मैन्युफैक्चर ड्रग फॉर द पर्पज ऑफ
पर्पजेस ऑफ एग्जामिनेशन, टेस्ट और एनालिसिस। मतलब टेस्ट लाइसेंस के लिए अप्लाई करना है तो फॉर्म 30 में आएगा, और उसका लाइसेंस जो है वो लाइसेंस टू मैन्युफैक्चर ड्रग फॉर द पर्पज ऑफ एग्जामिनेशन एंड टेस्ट और एनालिसिस विल बी इशूड इन द फॉर्म 29. नाउ next schedule B, fees for the test or analysis by the central drug laboratory or state drug laboratories. Schedule C, biological and special product. Schedule C1, other special products. Schedule D, class of drugs, extent and condition of exemptions. D1, information and undertaking required to be submitted by the manufacturer or his authorized agent with the application form for the registration certificate. D2 में क्या है? फॉर द रजिस्ट्रेशन ऑफ बल्क ड्रग फॉर्मुलेशन स्पेशल प्रोडक्ट्स फॉर इट्स इम्पोर्ट इनटू इंडिया, तो उसके लिए शेड्यूल D2 है. शेड्यूल E किसके लिए है? लिस्ट ऑफ पॉइजनस सब्सटेंसेस, बट शेड्यूल ये ओमिट हो चुका है. शेड्यूल E1 जो E ओमिट हो गया तो E1 इंट्रोड्यूस हो गया. E1 में क्या दिया हुआ है? लिस्ट ऑफ पॉइजनस सब्सटेंस अंडर द आयुर्वेदिक इंक्लूडिंग सीधा एंड यूनानी सिस्टम्स ऑफ द मेडिसिन. शेड्यूल F क्या है? शेड्यूल F पार्ट 7B, रिक्वायरमेंट्स फॉर द फंक्शनिंग एंड ऑपरेशन ऑफ ब्लड बैंक एंड और फॉर द प्रिपरेशन ऑफ ब्लड कंपोनेंट्स. शेड्यूल F1 क्या है? वैक्सीन्स, एंटीसीरा, डायग्नोस्टिक एंटीजन. शेड्यूल F2 स्टैंडर्ड्स फॉर द सर्जिकल ड्रेसिंग्स. शेड्यूल F3 वैक्सीन्स, एंटीसीरा, डायग्नोस्टिक एंटीजन्स. Friends, now we are discussing about the Schedule G. Schedule G is important because Schedule G includes a list of drugs that must be taken under the supervision of a registered medical practitioner. These are typically drugs used for long-term treatments and may have potential side effects if not monitored properly. You will often find the following label warning on the Schedule G drugs. That is question, it is dangerous to take this preparation except under medical supervision. तो शेड्यूल G में जो लिस्ट ऑफ ड्रग्स है उसके लिए ये क्वेश्चन बहुत जरूरी है. इफ इट कंटेन्स द सब्सटेंस स्पेसिफाइड इन शेड्यूल G, लेबल शुड have below words, that is question, it is dangerous to take this preparation except under the medical supervision, right? Similarly, schedule H is also very important because schedule H is for prescription drugs. Friends, schedule H includes drugs that are available only on the prescription of a registered medical practitioner. These drugs are not to be sold over the counter because they may have strong side effects, serious side effects or risk of misuse. On the label of schedule H drugs, you will see this mandatory warning, that is Schedule H drug warning to be sold by the retail on the prescription of a registered medical practitioner only. Schedule H drugs shall be labeled with the symbol RX and conspicuously displayed on the left top corner of the label. Right. RX का मतलब अगर सीधे सीधे हमारी सिंपल लैंग्वेज में बोले तो you take it. Okay. If it contains a substance specified in the Schedule H and comes within the purview of the Narcotic Drugs and Psychotropic Substances Act 1985, should be labeled with the symbol NRX, which shall be in red and conspicuously displayed on the left top corner of the label, and be also labeled with the following words, that is Schedule H drug, and जो वार्निंग है वो वार्निंग के साथ. इन एडिशन टू अदर पर्टिकुलर्स द लेबल ऑफ द इनर मोस्ट कंटेनर ऑफ दिस कैटेगरी ऑफ ड्रग एंड एवरी अदर कवरिंग इन विच द कंटेनर इज पैक्ड शैल बियर अ कॉन्सिक्वेंस red vertical line on the left side running throughout the body of the label, which should not be less than 1 mm in width and without disturbing the other conditions printed. That is, it should be comply with the rule number 95 of ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट. हम रूल्स में डिटेल बाद में रूल के सेशन में जाएंगे. ठीक है, अभी एक कैसा दिखेगा देखो, अगर ये नार्कोटिक में आएगा तो NRX आएगा
अदर देन रहेगा तो RX में रहेगा, यहाँ पे वार्निंग रहेगा, बाकी डिटेल तो रहेंगे, ठीक है। अभी शेड्यूल H1 which is stricter control over the certain prescription drugs. Schedule H1 is like an upgraded version of Schedule H. It was introduced to bring tightened regulations over certain critical drugs, especially antibiotics, psychotropic drug substances, which are often misused or overprescribed. Label warning: drugs under the Schedule H1 must carry the red bordered box on the label with the following warning. That is Schedule H1 drug warning. It is dangerous to take this preparation except in accordance with the medical advice, not to be sold by retailer without the prescription of a registered medical practitioner. Retailers must keep a separate register for all H1 drugs sold. Record the name and address of the patient and prescriber. Keep the prescription copy as well. Maintain this record for at least 3 years. शेड्यूल H1 जो ड्रग है उसके एग्जाम्पल्स क्या है? एंटीबायोटिक्स, सिपिक्जिम, सिपोडॉक्सिम, एंटी टीबी ड्रग्स दैट इज आइसोनियाजिड, रिफाम्पिसिन, एंटी इपिलेप्टिक्स दैट इज कार्बामाजेपाइन, लेवेटिरासिटाम। तो शेड्यूल H1 में इस टाइप ऑफ वर्डिंग उसके ऊपर आएगा, ठीक है। What is the key differences? How Schedule H differ from the Schedule G? Schedule G का बात करेंगे need supervision while taking. Schedule H का बात करेंगे need prescription to even buy the drug. ये बेसिक डिफरेंस है Schedule G और Schedule H, दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। So this brings us to the end of session 2. Today we focused on some of the most important schedules, that is Schedule A, formal application, Schedule G, drugs required medical supervision, Schedule H, prescriptions only medicines. Friends, in session 3 we will continue with the more critical schedules. Don't forget to like, share and subscribe if you found this helpful. Drop your question in the comments. I shall make sure to address them in the upcoming videos. See you in the session 3. Until then, Jai Hind. Thank you.